Veramente piccolo è più bello. Ecco. Una dietro.